Amo na ini an part 4. Amo ini it diri lugi nga nanmamakaon. Nagbuburuyoboy kami dida kay upod namon an amon mga uro. Pero buyag, talagsa man la iton. Una nga balay, didi kita kanda Ate Rhoda. 2 months na ngayan ini nga video didi tak gallery. Kailangan ko na mag-edit kay mapu-full storage na ako. So, didi kami ha sulod, ginpapwesto kay aadi didi it pakaon. Pumwesto na dida hi Mana Soledad kay ginugutom na ito pag-inalog kanina. Halata gud nagutom kay nagpapantikam-tikam na. Adi na, amo na ini. It style dida ni Soledad na inom anay hit soft drinks bago kumaon. Kay maaram kamo mga day, damo pa nagsasaktan nga balay. Una nga timo ni Mana Soledad. Diri halata nga gutom. Adi man, hi Mana Soling na liwat it maganap. Amo gud ini tak pambato pag namamatron kami. Makusog kumaon, makusog mag-bring home. Keme la, Soling, I love you. Maaram kamo guys, it iya gintitinira dida an baboy nga prito, kay marasa kuno. Sayang, diri kami ready, waray kami makadara han sandubak. Nag-i-enjoy gud man tak kita. Kamagrasa na la an ira mga pagkaon didi. Karuyag ko unta ig-take home ito nga salin, waray la ugaring ako plastic. Siyempre, pag may patron, may tagay. Marasa la pagtitinulon kay ano, libre. Balitaw, labot na ha mahagkot na, may ice pa. Wow. Adi man tak kita kay ginhihimo nga shake it beer. Sana all. Nagli-lipstick na ngani ako dida kay puro naman asitihon tak simod. Alams na kay pagkinaon hit tambok. Sakto la, pagkaabot han akon mga madi, nakaubos na kami hin usa nga beer. Panduha nga balay, didi naman kita kanda Tia Rodelin. Dida gud pumwesto hi Mana Soledad hit hirani hit pagkaon. Adi na liwat kita hit pangaon. Wow. An amon na la ginkaon didi is dessert, lechon. Waray na kami didi mag-rice kay mga busog na an mga person. Nagaalang pa ako dida pagkuha han lechon kay guti pa la ito dida an iban. Karuyag ko ngani ito dida kuhaon an usa nga tiil pero kay bangin hira umiliw. Nagpasangil na la ako, napanit la ta kukuhaon. Charis! Amo na ini an amon ginkuha, day. Kay ano? Kay makadto pa kami it usa. Gulpi na it panighawak dida ni Mana Soledad. Kay ano? Aw, kay binubug-atan na tiyan. Tapos tatagayan pa hit red wine. Aw, mabuto na it mga tiyan. Sige gud man la it kusim-kusim ni Mana Lalay. Diri la halata, pero damo na ito plastic kasirong it lamisa. Nagbabasol-basuray na dida hi Mana Soling nga Soledad, kay waray makadara han plastic. Ginbibidyohan ko an akon kinakaon, pero adi hi Mana Lalay, kari nga sahan. Gulpi na gud man it hilod-hilod dida ni Mana Soledad. Kay ano? Kay full tank na. Aadi na liwat kami hit ikatulo nga balay, kanda Ate Irma. Napausa ako nga damo naman kami ha lamisa, nga tulo man la kami an kumadi. Ngayan kay upod ngay-an ni Wakwak an iya mga madi. Tuman, amo ito hi Wakwak nga mahusay. Charis! Joke la, bek. So, amo la ini an amon ginkaon ha ikatulo nga balay. Salad, maha, ngan moron. Ha mga mamamatron dida nga waray mga upod, aadi la ako, maghuhulat ha iyo. Charis!